Ini kita kesono dulu ah. Oh, nyari yang mantep-mantep kali aja. Di comberan ada ikan betik, ikan betok. Mantap, kita sayur pecak. Aduh, aduh, senangnya hatiku ya. Senang banget ah. Mandi hujan ya. Waduh, kemana nih? Waduh, waduh, salamnya pada kesono udah kagak ada di kita. Lucu, yuhu, aduh, seru, mantap, mantap. Wah, lah, hujannya jauh kemana lagi nih? Wah, kalau kita main mandi hujan, hujannya kagak ada lagi nih, kita kemana nih hujannya? Aduh, kita aduh, hitung, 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 hitung. Waduh, mantap, bro. Kedinginan kita. Ya. Aduh, ada kagak ada orang barang sepotong di sini ya. Lah, kemana nih? Loh, di sana masih hujan tuh. Tuh, kaki kita masih mecek-mecek tuh, mecek-mecek tuh kan. Ah, waduh. Ah, rame amat kita sendiri jadi ya. Aduh, kemana? Ini kita sana lah. Loh, di sana loh, hujannya lagi deresan dikit tuh. Hah, di sana loh. Lah, ada suaranya kita tuh manggil kita. Lah, oh iya, waduh. Nah, ya nyata dulunya. Waduh. Ya, paling kita jatuh lagi nih. Ya, aduh, kita.